Helo, Nerys Hywel sy'n ma, um, yn coginio ryseitiau o'n llyfr newydd Bwyd Cymru yn ei dymor. Hi, I'm Nerys Howell. I'm cooking uh, recipes from my new book, Welsh Food by Season. Felly fi'n mynd i fod yn coginio y ryseit selsig cig carw gyda chennin a chwrw. I'm going to be cooking Welsh venison sausages uh, cooked in cider and leeks. Golchwch blas y tir cenhinen a'i thorri'n ddarnau, wedyn i malwch y garlleg. Wash and chop a blas y tir leek, then crush the garlic. Cynheswch yr olew mewn padell drom fawr dros wres cymhedrol a ffriwch y cennin a'r garlleg. Heat the oil in a large heavy pan over medium heat and fry the leek and garlic. Torrwch y cig moch ac ychwanegwch at y cennin. Chop the bacon and then add to the leeks and garlic. Codwch y gymysgedd cennin o'r badell a rhoi o'r neilltu. Remove the leek mixture and place to one side, then add the sausages to the pan, browning on all sides. Torrwch tua un llwy fwrdd o rhosmari ffres yn fras. Cut around 1 tablespoon of fresh rosemary. Wedyn ychwanegwch ychydig o gwrw Cymreig. Add some Welsh beer. Torrwch tua 150 gram o fadarch castan yn gwarteri. Quarter about 150 grams of chestnut mushrooms and add to the mixture. Ychwanegwch un ddeilen lawryf a rhyw llwy de o eiron meryw. Add one bay leaf and around a teaspoon of juniper berries if you're using them. Pliciwch groen yr oren yn ddarnau hir tenau. Thinly peel the orange skin into long pieces. Gadewch iddo fe mudferwi am ryw 20 munud nes bod y saws wedi lleihau. Leave to simmer for 20 minutes until the sauce has reduced. Ychwanegwch rhyw un lwy fwrdd o fêl os oes angen i gwrthgyferbynnu â chwerwder y cwrw. Add a tablespoon of honey if needed to balance the bitterness of the beer. Felly, ryseit syml gyda selsig, uh, cig carw a rhai o gynhyrchion gore Cymru. So a really simple uh, recipe for winter months uh, with venison sausages, Welsh beer and Blas y Tir leeks. Enjoy!